Shalom. Pangulani Huria ini Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan. Pasahaton mau lihat itu sudah hita naro namar minggu di Sadarion. Di minggu naro asarap pita toktong manghuton parmingguota na parjolo masuk pukul 8 doh parmingguon na masuk paduahon pukul 10 sada. Tuhatama madongane hita mau lihat. Di minggu Sadario tanggal 15 Agustus 2020 sada, ima minggu pa 12 hon dung Pentakosta doh tema Audo Roti Hanguluan. Damang dainang mula tama parming kota tapa sahat madirita tutuhata martangi yang ma di bagasar rohat tabe. Amin. Rimah hita jongjong, taide hom ma Yesus saingani. Yesus mamandok nasida Audo Roti Hanguluani sadok naso malebe manang ise naung rotu au jalan naso tupa be mawas manang ise na porsea diau mar hite guarni debata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni ton di purbadia na tomo palangit dohot tanoon sai di pasaurhon madamena tutor di tabi amin jongjong dobi hita tapuji matuhata mare demang. Tatopo timadu sata tuadu panituhata rak mahita martangiang tangiang panidangyon rak madok mahita. Ade amanami na di Banua Gijang na manopahami siang holong ni roham na mangaramoti hami marhite-hite holong ni jalan napatawan hami di bagasan holong ni roham mardongan haserepon ni roha hupat hatopot hami do naso holong ni hami ho
sian nasaroha, todi pikiran dohot gogonami, jala dongani pedaku holongi hami, songon pakoholongon Kristus di hami. namian dongolum di bagasan ton dinami, alai hutulak kami doi marhite-hite pangalahonami, hutulak kami do todim, dang hurado tihami lomone roham, IPC sama nasadusa nahulahami, urupi mahami paturehon pangalahonami, jala di bagasan panugun-ugun ito dimahami, di sude ulau nanai ulau nami tujuloanon, asa gabe patar di bagasan hami, dohot di bagasan salut halak, hamuliau ni panopayomu, marhite-hite Kristus Tuhan nami. Amin. Ohom mahita martangyang di bagasar roat tabi. Amin. Hata sipatu kartodi di parminggota sadarion imana tar surat sian rom bidualu ayat 20 walu songonom madidok tuhata. Alai taboto do saluhutna do manupak tunadenggan dia kana marholong ni roha di debata. Akana jinuna siata hinahian. Amin. Songo tangyang na niajarhon itu hata Yesus Kristus tu sisiana rap mahita martangiang tangiang ale amanami. Ale amanami na di benua gijang, sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomoni roham di benua tong, songonan di benua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami siap pangago, ai hodo na punah rajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon, ling-liling na. Amin. Majaha mahita responsoria, manang majaha marsia lusa-lusan, tabuka mabibelta, imana tarsurat di pesalmen, bidu 130, mamuka sian ayat sada, sahat rodi ayat walu, di ayat walu rakma majaha mahita, rimah hita jongjong. Sian perdangolan akan nabagasi dua ujo-ujo tuho ale Jahoba. Ale Tuhan, saya tangihon mga suaraki, saya patinggil mga pinggolmu tumangi suara ni anggukon. Molo tung majujur ho ale Jahoba, diaka dosa, tungi se mamanahan jongjong ale Tuhan. Alai tahe maroha pamuti doho, asa dihabiari halako. Huha hulunguto do Jahoba, malungu do todiku, jalahu parhanalom do hatana. Gumodo dihalungotor rohaku Tuhani, sian aka parhal di torang niari, aka parhal di torang niari tonon. Nalom maroham tu Jahoba, ale Israel, ay parasi roha do Jahoba, jala gudang doha luau di bana ramajaha mahita, jala ibana sendiri paluahon Israel, sogot sian dosana sudina. Amin. Sangat madi debata amana di gijang, taidehom ma sangat madi ama. Sangat madi songon pakatidakon nidongata saha porseaon di sadok pertibion, rak mahita makatidakon hataha porseau tai, rak madok mahita. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu nasu hatu dosan,
na tumo palangit doho tano. Au percaya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuan ni si Maria, na gabi-gabian siator di purbadia, adorang sohabuguan. Ido tuhatana tumaon berit, di pangumuman ni Silatus. Na mate tarbajal do ibana di hau pinar silang, jala ditanom. Dungi mulak mangulu dari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata, amanai pargugu na soha tudusani, bisimai bana pai mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohok na mate. Au persea ditondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohok dihasisani dosa, dohok dihatai namandok, mulak mangulu dosogut daging halak nang mate, dohok dihanguluan nasora sudah. Amin. Hudul mamu. Tongon patu joloni jamita si begeo tamar hitena posona imana tarsurat di Efesus bidu 4 mamuka sian ayat 25 sahar rodi bidu 5 ayat 2 tapai hutihut ma di bagasan rohata. Di bahini bolokok kamu magabusi hatahok kamu nasitong ganuk tudongan na air ruas dohita sama hita. Ia tarima samu unang mardosa. Unang masanga mate mata nyari, so mitop rumas muna. Unang pasiat hamu si bolisi. Unang manakoi, unang be manako. Mula-ulaw may bana, tangan naima sumarihon nguluna, asadong lehonon na tu nahurangan. Unang maruar hata na busuk sian pamangan muna. Naing manadenggan na tao padenggaton na humurang, asa dapotan uli na umbigisa. Jala unang maarsahi hamu to di porbadian ni debata, naong disahapot tu hamu tuari haluaoni. Dahu masian hamu nasariting di roha, dohot muruk dohot rimas, nang hata songgak-songgak dohot isak-isak, songoni nasa hajahaton. Ay gabi na basar mahamu sama hamu, aka parasi roha. Masih sian dosa mahamu, songon panesan ni debata di dosa muna di bagasan Kristus. Ope, si tiru debata mahamu songon anak nahina holongan. Jala parangiho kamu maha holongani songon Kristusi nama kaholongi hamu jala dileho do dirina humokop hita gabe silua jala pelian bahan uap na khusus tu debata. Amin. Ima sahatna martua ma akan nau begi hatani debata jala na peopsa. Amin. Taparade madirita lau papungu pilihan. Songon ujahan ni peliata hujaha majolo sian hatani Tuhani ima sian Matius bidu pitu ayat 12 songonom mandidok tuhata. Saluhut na pinangido ni rohamu si bahenon ni halak tuhamu ima bahen hamu tu nasida. Aido pamusatan ni patik rodi hatani akapanurirang. Amin. Tapuji matuhata mared demahita. Tuhan Yesus
huriata tua dopan itu hata, tai deho masai pasu-pasu. Tapi gema tikting ni huriata. Tikting manang buah-buah, na masa dohot naneng masa di huriata, di bagasan saminggon, na parjodo Minggu 15 Agustus 2021, Peliata tapasahat, ima ditiki nalahu masuk kita tu bagas joron itu hatta. Di hari Selasa 17 Agustus 2021 pertanyaan sektor 5 Kampung Anggrung, Medan Baru Sada, Medan Baru 2, Padang Bulas Sada, do sesi kambing, dang dope di Patupa, manang ditiadakan. Songoninang di hari Kamis 10 Agustus 2021 pertanyaan ni PWMI, songoninang pertanyaan ni P2MI, dang dope di Patupa, manang ditiadakan. Songoninang di Jumat 20 Agustus 2021 sermon LS CLS dohot majelis, dang dope di Patupa, ditiadakan. Sabtu 21 Agustus 2021 pertanyaan ni P3MI di Patupa secara Zoom dimulai pukul 10 WIB. Minggu naro 22 Agustus 2021 Peliata Sianak Karuas di Pasahat ma ditikin alau masuk tu bagas joro ni huriata. Akaruas ni huria namarulang tahun perkawinan periode tanggal 15 sahat 21 Agustus 2021 adong sada keluarga. Songoninang akaruas ni huria namarulang tahun hari hatu tubuh periode 15 sahat 21 Agustus 2021 adong bahatna 10 walu halak. Hatan itu hatta songon tadalas niroha diaka keluarga namarulak tahun dok di Rom 15 ayat 10 tolu. Alai gokma di basa-basahon debata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas niroha dohot dame di bagasan haporseaon asal lam sumurung hamu marpakirimon pinarguguan ni todi porbadia. Keluarga besar GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan Pasahaton selama ulang tahun Gajangma umur munah Dipas-sipas Jalagok Las Niroha Toktong Tuhan Yesus Kristus ma nama masu-masu kita. Karita arsak niroha nunga marujung ngolu inata kaburu rumah horbo manang nyonya manurung ima simatua niamata adi p tapugolon RM buru manurung sektor skip seyagul
Moding na di hari Kamis tanggal 12 Agustus 2021 di Medan. Jalanunga dibuat kemudian di hari Kamis tanggal 12 Agustus 2021 di pekuburan Semalingkar B Medan. Tatanyakon ma keluarga nati nadikon ni natai asa nggiat tumibu tarapul roha nasida. Tikting nomor ragam di hari Minggu tanggal 22 Agustus 2021 di Patupado acara temu pisah antara pendeta asisten Nalama dohot pendeta asisten Nabaru di Patupa di kebaktian gelombang pertama dohot gelombang kedua. Di hari Minggu tanggal 22 Agustus 2021 di Patupado penerimaan jemaat penuh Ima angkat sidi tuakai anak kota naung marguru di bagasa setahun naparpudion. Di Patupa di kebaktian gelombang kedua. Pangido tusude peserta angkat sidi asa hadir. Hanya peserta angkat sidi dan kedua orang tuanya saja. On mardomu tu rokes. Mardomu tu sing inabotohon asa di hari Sabtu tanggal 21 Agustus pukul 10.06 WIB asa didohoti Ima JR akka yanakon ni huriata na angka sidi rap dohot orang tua. Ting nomor ragam bagi seluruh jemaat GMI Kasih Karunia supaya mengisi data jemaat yang telah dibagikan dan mengembalikannya kepada komisaris sektor atau sekretariat gereja. Himbauan Satgas Covid 10 sia GMI Kasih Karunia tuhita saluhutna asa dina patupahon ibadah tok-tok kita mematuhi 3M dohot 2M. Ton terdaftar do tim konsultasi kesehatan dan farmasi GMI Kasih Karunia. Adong tim dokter konsultasi kesehatan waluhalak dokter sian ruas ni huriata. Songoninang tim kefarmasian manang obat adong tuluhalak sian ruas ni huriata. Molotung adong aka ruas nanaing konsultasi mengenai kesehatan bui ma menghubungi tim konsultasi kesehatan on. Bagi Bapak Ibu saudara-saudari yang beribadah di rumah masing-masing dapat memberikan persembahan manang persepuluhan melalui rekening gereja Ima Bank BCA atas nama Dr. Sumihar Pasaribu, manang Bank Mandiri atas nama GMI Jemaat Kasih Karunia. Nomor rekening adong tertera Jala Buido ditaruhon langsung ke gereja. Adong do barcode manang scan nabui tabukabi melalui aplikasi Oppo ngalaho pasahaton persembah kita manang perpuluh hatta. Tongonima sahat ni tikting buah-buah namasa di huriata di bagasan saminggon. Nalaho marsadani roha hita martangiang tuadopan ni tuhata marede mahita sian buku ede nomor 137 ayat 1 2. Unang
tapasada ma rohata, tapauduk ma rohata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata Jahuba, amanami na marhabangsa di Banua Gijang, bata pargugu na suatu dosan, sitopa langit do tanoon rodinasa isina. Ale Tuhan marasada ni roa hami manuguton ro tuadupanmu marsoba. Parjulo hami pasahaton hamalation ni rohanami Tuhan. Ay dipakilala rohanami. Rupi jala dipargugui ho dope hami. Bui hami ale Tuhan. Ro tu bagas joromon. Bui hami ale Tuhan. Rap dohot akaruas ni huriam. Di bagas nasi dabe. Patu pahon. Partangiangan diari na pinarbadian mon pinalaho mamuji dohot pasangapon ho hami ale Tuhan uhut pasahaton hamaleation ni rohanami ala ni sude denggan ni basam ale Tuhan jakkon ma jalo ma partangiangan namion gabe halomuan di roham jaloma hami saluhutna ruas ni huriam na maruduk ni roha ro tujulum di manuguton dinalaho mangido diaka asi ni roham di hami ale Tuhan asi maroham di hami Tuhan tatap masaluhutna hami napunguon songoninang ruas ni huriam na dibagas nasida BP nasida Tuhan manang di dia petahe ale Tuhan nasida ditikion marningot lahu pasakapon ho tatap mahami jala pasu-pasu Tuhan dongani mahami saluhuna jala lehon malihami akan napinarsita ni rohanami terlumobi male Tuhan lehot dihami hahipason hagugu dohot torang ni pikiran dilnalaho manguduti pardalanan ningolu nami ale Tuhan debata para siroha parbinoto doho diakana masa di tonga-tonga ni gulmit ningolu nami dibereko do ale Tuhan hami saluhutna di bagasan biar doho di bagasan duk ni roha dinalaho mangadupi akkana masa imana masa parsahiton pandemi COVID-10 sia di tonga-tonga ni ngulu nami Tuhan ale Tuhan bagasan tikion mangido hami tujulum asa lehon malihami gugu lehon malihami pos ni roha asa bui hudalani hami ngulu nami asa unang toktong biar nirohai gabe madodoni di bagasan ngulu nami Tuhan alai dongani mahami pada wakka parsaitoni siap kami Tuhan asa bui hami mangula kaulon nami di bagasan hahipason jala bui hami toktong dahon nak kaulon nami toktong mamuji pasangapon ho ale Tuhan ale Tuhan debata para siroha diaka ruasmu molotunga dong na di bagasan parsahiton diaka amanami inanami naung gajang umurna jala gali pamatang na ale Tuhan asi maroham diaka dungan nami na marsahit manang na di bagasan pemulihan manang na di bagasan gali pamatangna surdukon matanganmu laho mangalehon gugu dinasida Tuhan mangalehon hahipason pasu-pasu akka ubat soni nang akasi panganon na gabe dalan ni hamamalum dinasida kanuk marsada-sada soni manang ali Tuhan
Buanon nami akay anakon ni huriam, akay anakon nami na madyur yaka ulaon. Songinang akay anakon nami na untuk umurna asa dapot niyan irokap ni Todina. Songinang akay anakon nami na met-met na dibagasan persikolan pe ale Tuhan. Pasahat kami masaluhu na kay anakon nami. Asaramo ti matuhan jala pasu-pasu. Lehon dinasida akka kemajuan juluanon ale Tuhan. Asa gabe yanakon nagabe makorholas niro hadihami. Jala bui nasida gabe tau pasangapun guarmu na marmuliai. Ale Tuhan soni manang diaka ulaon niaka hami ruas ni huriamon ale Tuhan. Manang ape nagabe ulaon dihami nalaho madior ngolu-ngolu nami be. Pasu-pasu male Tuhan naniulan in tangan nami. Gabe marhitei, gabe dapat dihami ale Tuhan akan narikot di ngolu siap hari. Ale Tuhan di bata amanami di minggu naro patupaon ni huriama ima dinalaho majakon akay anakon nami naong marguru malua asagabe ruas nagok nasida ale Tuhan. Ale Tuhan mangido hami ti jolom toktong ma ramoti pasu-pasu akay anakon nami asat buhay nasida ale Tuhan gabe ruas nagok lam malo nasida dinalaho manguji pasangaporo di bagasan ngoluna pasu-pasu soninang akka natoras nasida Tuhan dinalaho marmudu-muduhon yanakon nami asabui toktong di bagasan las niroha. Ale Tuhan di bata para siroha na marningot dohami didongan nami nauk tininggalhon ni natoras nasida ima dongan nami tugas ni huriam keluarga adi pe tampu bolon boru manurung di persirangan ni daging dohot natoras nasida le Tuhan homa na mangapuli sude keluarga asa toktong nasida le Tuhan hot marhaporsial tuho di bagasan naro arsak tutonga-tonga ni keluarga nasida ima persirangan nasida dohot natoras nasida ya le Tuhan. Ale Tuhan debata para siroha songoni madang ale Tuhan saluhut na sakap ni huriam dinanaing patupahon temu pisah dohot naposom di minggu naro homa le Tuhan napatuluson saluhut na sakap ni huriam gabe mui mardala dohot denggan di tonga-tonga ni huriamon sude tahe ale Tuhan nasinakapan ni huriam tarlumobi ma renovasi pembangunan ni huriam buanon nami tok-tok tujulom asa homa napatuluson na mangalehon hasadaon hagugud dihami saluhut na dinalaho patupahon renovasi ale Tuhan. Mau liate madiho ale Tuhan so di madang bangso do negara namion. Pasat kami tuho ale Tuhan asa toktong ma lehon bisuk diaka uluan ni negara namion. Sian presiden sahat tuaka pimpinan-pimpinan na mek pe ale Tuhan. Asa anggiat boy hami mardame sonang dina madalani ngulu-ngulu nami di tonga-tonga ni negara namion jala gabe marsangap guarmu toktong di tonga-tonga ni negara namion ale Tuhan. Mau liate madiho ale Tuhan pasahat kami masaluhutna pardalanan ni ngulu nami homa na manugu-nugu hami homa ale Tuhan na madongani mamasu-masu hami saluhutna asi maroham dihami ale Tuhan molo pe marlau dosa marlau pangalahsion pardalanan ni ngulu nami asi roham ale Tuhan marpamuati maroham dihami
sesa saluhuna dosa pangalausion nami Tuhan. Tuhan debata para siroha. Inarade hami ditikion laho manangihon hatam. Na patol hason nina posom. Asiroha male Tuhan. Lehon bisuk, lehon roha, natoktong. Bagasat orang ni pikiran hami majalo hatami. Jadi bui hatami mangarajai ngolu nami. Mamasu-masu di hami saluhuna. Mau liate madiho Tuhan, om matangi yang hele-hele nami. Asiroham jalu ului ma dinahu pasahatai marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tinalaho manomu-nomu hatani tuhata, jamita di bagasan mingguta sadarion, marede mahita sian nomor 220, ayat sada dohot ayat 4, rim mahita jongjong. Kudul Mahamu tapasada rohmata mertangi kita puji-pujian dohot mauliate di sobahan rohana minapungon tuhara jaun muale Tuhan di siala panugun do pangaramoti ito dim dinabui hami marhai pason madalanya katiki na nilehonmu. Jalabuhi hamil Tuhan sahat wagas jorom. Dinaro hami memuji pasangapon guarmu. Romaho tutonga-tonga nami. Perbadiai mahami saluhutna. Terlumubi dinalau manangion hatam. Asa jumulo torangi rohanang pikiran nami. Asa terbaik kami oleh Tuhan majalo hatam. Jala hatami managabe sulu di dalam ninggulu nami. Atau ngali dibata pakulingi mahami marhiti hatam dohot todim. Ay nungarade hami manangi hosa.
Jalan apa sompe dinalau pasahaton, perbadiai jala pargugui. Jalo matang yang nami, di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus. Amin. Shalom Bapak Ibu, horas madihita saluhna, nang songoni di ruas ni Tuhan, na merminggu di bagas nabi. Selamat hari Minggu madihita saluhna. Hatani debata nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion. Imanata surat sian buku nabadia. Yohanes biduonom ayat 25 dungi tu ayat 40 sada saha Rudi ayat 50 sada. Songono maridok hujaha di bagas goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Dunginin na Yesus mamadok nasida. Au doroti hanguluani. Sadok na somale be manang ise naung rotuau. Jalan na sotupa be mauas manang ise na porsea diau. Gabe marmungut-mungut maak ka Jahudi dopak imana. Siala padok nai. Au doroti na tuat sian banua gicang. Jadi di dok nasida ma. Daibana do Yesus anak ni si Josepi. Datatadda amana dohot inana. Behama dohonon na atong na tuat sian banua gijang doau. Jadi dia lusi Yesus mana sida. Unak kamu marmungut-mungut. Dang adong tarbahen rotuau. Ia so natinugu ni amai. Na marsuru au. Jala au pahehehon ibana diari parpudi. Na tarsurat do dia kapanurirang. Na pinodaan ni debatama na sida saluhutna. Ganup na manugihon amai. Ganup na manangihon amai. Jala na marguru tu ibana. Ido na rotuau. Dangdung adong nian na marnida amai. Holan ibana do. Holan ibana na rosyan debata. Ido na marnida amai. Na tutu si tutudo na hudok on Tuhamu. Na porsea ido na unggabe na puna hanguluan na sa liling-liling na. Audo roti hanguluan ni. Namangan man na ido akaw pumuna di parhorsihan. Jadi mate do. Odo roti na tuat sian banua gicang. Asa unang mate na mga kosa. Audo roti na mangulu. Na tuat siyan banua gijangi. Manangise na mga konrotion. Ido mangulu sa liling-liling na. Ya roti silehonoki. Bahen hanguluan ni portibion. Ima dagiku. Ido sahatna. Dia mua manami inanami na hinahulungan. Hatani debata nagabit turpuk jami tanalaw si pahusor-husoron di bagasan roha ng pikirat na. Ima taringot tu roti. Songon nagabitema dihita diminggut ta sa darion. Audo roti hanguluan. Dina pinatupa ni Yesus. Tanda halongangan. Dina merpunguak kajol manatoropi manghiuto ni mana. Jala disadatik malema nasida. Laos dipatu-patuat ta Yesus. Si panghanon. Jala bui torop halak
na mga kosa. Pola gudang na 5,000 halak bawa na magudang na dilehon mangan. Jadi dang dohot dope dibilangi di si akka ina ng akka danak. Mulu tabereng di padan narubi dia mua manami na namin ay nahulungan. Dilehon debatado roti man na siya benua gijang tu bangso Israel uju di parhorsihan na sida di perdalanan sian Mesir sahat tu tano kanan 40 tahun meliling na nasida mangan roti manna. Puasa pola di debataro ni roti manna. Ala marungutungut do bangsoi ditikina malena sida. Jala dangadong si panganon marmungut do nasida madok tu si Musa. Mulu neng pamateo mudohami buasa pola di parhorsihano kami mate. Di tano Misir pegodang lo tanoman. Jala dia lualuhon si Musa do itu debata. Los didok debata matu nasi tu si Musa. Dok matu bangsoi dungo manasida sugut manogot lau mabuat roti manai. Alai dibuat ma dumu tu bilangan ni akka na adong di bagasna. Unang lubi. Jala unang marborngin. Molo marborngin di marsugut nai gabe busuk do si pangaroni. Alai gudang dosian na sida na somanangihon hata ni debata. Ala adong di pikiran na sida sotung do dang robi sogot. Ninna rohana sida. Gabe dibuat melubisian bilangan na jala gudang ala biar ni rohana sida. Alai tohoma diari mersugut gabe busuk maroti sahak mabarita itu si Musa jala muruk masih Musa tu nasida buasa so ditangyok kamu hata ni debata. Jadi naidok ni Tuhan Yesus di son dinamangan nasidar di sian debata marhite roti manna alai dang mangulu partod dia. Mangulu secara perdagingan do nasida nang pema mangan roti manna na siya benua gijang. Memang mangulu do secara perdagingan alai mate secara partodion. Hidup bain na didok debata sude hala Israel na ruar siya tano Misir na marumur 20 tahun tu gijang naso tu pay mana sahat tu tano kanan. Bahkan termasuk si Musa tak sahat tu tano kanani mana. Dia mua manami na hinahulungan. Diturpuk jamita na tabingi sa naryo na lao si mahu soro-sorota. Didok Tuhan Yesus do au do roti hangoluan. Pertudusan didok ma dirina sebagai roti hangoluan. Menangise namangan mengakon dagiku do minum mudarku na mangulu may mana sa liling na. Pertudusan do yamang inang. Dipatudos Tuhan Yesus dirina sebagai roti, mudarna sebagai si inumon. Lapatan na di si manangise na porsea tu imana. Dapotan haluaw may mana jala taruli di hanguluan si saliling nililing na. Jadi nakaning di bangsa Israel namangan
roti mana siya banua gijang, mangulu secara pardogingon, alay mate secara partodion, alay manangise na porsetu Tuhan Yesus, berarti nung ngamangan ni mana, di roti doho minum mana di anggur ima daging doho mudar ni Yesus, mangulu secara pardagingon, jala mangulu secara partodion. Alay tutu ikon porsea imana tu Tuhan Yesus, jala dijakon Tuhan Yesus dihadirionna, jala diulahon matik ni Tuhan Yesus. Alay gabi marbungu-bungu do nakaning bangsa Israel. Iya bangsa Israel marmungut alana swadok si panganon, alay dison dina didok Tuhan Yesus do roti hangoluan marmungut na sida alana ung busur mangan. Puasa. Ala di dok Tuhan Yesus do roti hangoluan naturu siya banua gijang. Gabe secara hajol maut do dibereng nasida hadirian Tuhan Yesus. Alana takas do memang diboto jala ditadana sida isi Tuhan Yesus. Jala amana do inana si Joseph do si Maria takas do ditadana sida nang akahanggi botona. Molo secara perdagingot do hita mamereng Tuhan Yesus daktaruli hita. Pasu-pasu nalau si pasahaton ni debatan. Songon bangsa Israel nakaning. Padahal nung nga di boto na si do ya manginang. Jala dia kasih boto surat do akahala parise di boto na si do tanga do kala na patupahon tadahalongangan nabuhi patupahon gudang hagugun ni debata termasuk pamalum na marsahid pangulo na mate mangaleo mga gudang halak moloso Rusia debata ibana takas do di boto na sida. Alay gabi secara hajol maut do dibereng nasida hadirion ni Tuhan Yesus jalaido na mga bati pasu-pasu ni debata ubay na gabi so porsea nasida tu Tuhan Yesus. Alay nakpesongoni didok Tuhan Yesus do mulo taberang nakaning di ayat 47 natutusi tuturo na hudokot tuhamu na porsea ido na unggabe na puna hanguluan sa liling nililing na. Barang siapa percaya dia memperoleh hidup yang kekal. Hidup pada di Tuhan Yesus. Dan adong hata kemungkinan di sini. Hot ni hapor seyaw do jalapos ni roha manangise na porse tu Tuhan Yesus mangulu may mana ngulu si saliling nililing na jala saliling mangulu di pertibion totong mahita di dongani Tuhani hidup na hidup Tuhan Yesus dinalau borha imana tu banua gicang. Ima di Matius 20 lalu ayat 20. Saya na dong anakku dohamu rasa ujung ni portibion. Artinya saliling mangulu hita di portibion donganan ni debata do hita ahape na masa di pernguluta dang tadi konon na hita manginang. Ido. Jala molo mate pehita di bagasat Tuhani nung ngadong pos ni roha nagabe dohot tita partohat di harajaun ni debata
Jadi dia mua manami na namin na hinahulungan na perlu dison hapor seaw tatu Tuhan Yesus do pos nirohatta dia ka berita naungli na sahat tuhita. Jadi mulu tabereng do songo pamereng ni bangsa Israel dihadirion ni Yesus secara perdagingon, secara hajar maun, tak taruli hita pasu-pasu ni debata. Termasuk do songon Bibelon, ngadong dihita hata ni debata, ngadong dihita Bibel. Mulu tabereng do na sinura ni hata ni debata na tersurat di son secara pamerengon perdagingon, tak taruli hita di pasu-pasu ni debata. Alai mulu tahapur siai do hata ni debata na tersurat di Bibelon, jala tahanguluhon mangulu mahapur siauta. Di sido manginang. Jalaido na idok ni si Abraham uju di pangido namurai asa disuruh si Lazarus sampai didok mula dong namate mula mangulu muse persede alai aha didok si Abraham adong do dinasida patik ni si Musa mula persea nasida di patik ni si Musa persea manasida tu debata alai mulu sa porsedo na sida tu patik ni si Musa nangadong pe na mangulu siya namate tak porsea na sida alani dia mua manami na nahulungan jadi ha porsea taido itu penajuk di Tuhan Yesus di pemilu nomor 1 di mana ha porsea munaido penguluhon hamu peluahon hamu ido nah kita be di namasa anuahing Lalu bisa tahu kita dangi merdalani permulut tadi pandemi COVID-19 on. Gudang do akan marsak, gudang do na ganggu rohana, gudang do na mabir, bahkan gudang na mate. Alai mulu mangulu do hapor syauta, jala taulahon na idok ni Tuhani. Ah penama sadang na si habiaran. Jalan mulu mati pita manginang mulu mati di bagas Tuhan ini nungga di parade Tuhan Yesus ingana di hita. Itu na perlu. Alai mangulu pehita, alai mati secara pertol dia dah dong guna ni. Bahkan hidup Tuhan Yesus di hope saudu na pertibion alai mulu mati do secara pertol dion dah dong guna ni. Alani dia mua manami na namin nang nunga di parade de batang marhite tuata Yesus Kristus jala taulah dei parningotan ni molo marulaun nabadia hita dangin ido bana idok ulaun nabadia ulaun hahomion deng do manginang alai di piga-piga tempat tu bereng dang be ulaun hahomio be alana hola di jalo roti do orang guring alai mana berdalan itu luar kadang laun hahom yobe kan sebenarnya mulai sama muka satu na ujungna ikut totong do hita marulaun hahom pasahat to diri tu lebata ido mululaun hahom yoda dengi do mangina warna pe ulaun hahom ulaun na badia sebelum ro tujolo inama tangyang na alai dung di jalo ita dikon ulaw ni tak songoni atong mulo na marulaon na baria alana di ulaw na baria di simata pasaha dirita asa di sesa tuata Yesus dosata merhite roti do anggur nata jaloi nalagabe patogar todita na patoguhon hapor siauta. Jadi dia mua manami na namin ay nahulungan. Ido ben na disuruh tuata Yesus. Ulau kamu may gabi parningotan diaw. Ninda. Jadi tikiari natali dipanggil dong adok buhado mulu secara online tabain ulau nabadia. Udok do tulungan.
Alana ulaun khusus ulaun nabadia tangboi di batu pasongone. Ikon secara langsung. Hidup benatik kini dia karena subui rohi tamadapoton pasahatu ulaun nabadia. Alani dia mua manami na ulawan. Di batu dos tuata Yesus do dirina tu roti do anggur manangise na macalo do na mangakon meminupun jala porsea imana ma nataruli ha porseaon dohot hanguluan sisa leleng ni leleng na. Amin. Bertanya kita. Mau lihat di huale de batang di sialah hatam naung di pantol haso ditongane parsaoran nami. Pos dorohan nami tu dimito tong mian di tonga-tonga nami. Jadi naung sipul penaposong pasahaton hatami. Alai tu dimito tong merjamitai di bagasan roha ng pikiran nami na manugu-nugu hami di dalam di perngulun nami. Tu dia pehami mangalakka, dia pehami maringanan. Pos ni roha nami ali Tuhan na totong donganammu hami. Mau lihat di hole de bata jalo matang yang nami di bagasan guar ya nakmu Tuhan Yesus. Amin. Rim mahita salu na jongjong. Didok mata Yesus natutudo si tutudo na hudokon Tuhamu na porsea ido na unggabe na puna hanguluan na sa leleng na. Amin. Tapuji de bata. Jadi pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahamu, dipasodakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu, jala asi marohana midahamu, didopakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu, jala dipasaorkon madamena duton dimunabe. Amin.